Timo tu uwezo bona iga. But bono ndina twachora rende twagutwarana no moyo ward ya chore na bantu amatenga. Into youth tokonya iga. Oikarigeria ward ya na bantu bae bali bamate chikura. Bono ntitwara konya rumonto bikira oyuga bikiro enomini. Enomini ege bikiro youth as a youth. Bono into youth no ni chirangwa na assembly. Motena ki ndotagete igana ikiro gikena kigwachorere. Imbote all powers abangwa na matebi. Inche wine na tebire tokonya igana iga ntore meire itogotomete ga kune youth otokonya igana iga nera de ase bunga arate motion tokonya youth goja isi embe mono wini fini roje gero ge nomination eliji ko ngode kaegera rusugo ikegera wadere na banda bakura be kumbali ko bakonya no na bantu bali baba tomento kuchialia ose bari baje ko represent umuntu dana intenta otanga grede kura inkiora sabe no ne para onde buenzi ikero ge gaegera rusugo ose kiganya ko bantu banya kuragera ikero ge egento gyo kera ko number 1 kebekeru performance appraisal que tu are a limit tote bo monta go choru even on contract basis of 2 years omonto yoiga karato kana agote biunga what have you done inki work for the last 2 years and dota ki recommend to a contract esababu otebo bakene nanya na ne yuti oromarari na ingene na ne senior youth na ruto na kuro youth sa 5 years ago ko no mo akandi kwaradi na ndeke ronde youth kanya igomana ingene ngate experience gyo ka youth noroje kero ko edire ko ro experience ke kana bodi chukuradi tangani na renge youth ka tsarasini umo ndana jori tu ko totenera na chi youth ndabare maera karenga na moroje inje tinando choko beka youth bandande akuna inje na rengo yo mobo na takire ko beku ndorena ki beku igwekero kiri ke gwanda ke bekero machika makon gaste yo ko gubosa itabuga ati machiko oikama chikabo ona ki ayengwa choro tu myaka ebere ande nade kware no ene self help group yeji ukanye konya anything daringo mondo choru ogenda maro yondo nywamire guchi kwende muino nakabwa to yondo guchi mipango ya kando ya bucha abana babantu banza kaba misused because my youth let me tell you a youth buna bago choru kanya the majority mbabwa tibesa omonde karaka nyanga ne rumi abiri ari mochara ya koranga yare on another world atanya koba naenda kumeti naende kwacha kanyoranga engakiye yani engakiyera agotabubuka anyorna kende takodiki tabugati naende binde by the way kororenga youth empowerment even from national government let me tell you today and if we can do a practical example today kawa youth moe eliwa musini o youth eliwa amatenga ngechi wana genda wegenda ready I know mondo tari youth 50,000 give them 6 months not even 6 months, give them 2 months. Youth na ene shilingi takardiki. Auto. Ndara na iPhone. Na iPhone yako bora. Adigere diego tubune ya nengega ndagore. Ade ore bikoro tanda kare kore era myashagi irwa musini jakare. Chen. Chaide aroda kamwanjika ya bwata ibi mwanji wani bigo toke binge. Within 3 days 4 days chiba jakare. Chaide. But somebody who is responsible, you got a family. Na boko mbori atanga ki. Ya yenge ndona korete biashara na abwate ngametaka stock and buna mente stock. This is what I got out of the 50,000 a profit in area. Wini iwe defini ngoto ngomo chiara basaye mono abasaye na batari banga mpaka masaibu ayagoja atwetera gose abasaye nigo twabekirunzi ntobate chikategori cha basaye abange nate baro banyomete baro banyomire baro bataranyoma baro bataranyoma eke wange ke keroko ego leadership we keroko nye ngorige ligol na kiore na kioko yetumeka tali akuchibe so cha kulia mandasi osinyuko ko gacha savings ya kwa mambi nande ngokibole igerega ekero kwanyorire tali nga youth toti kunto ya kubesa ngaki ndio za kunara kende chibesa kwa kusai mapemo nali chibesa ndinde ko chikoboli obugambi wakunde chibesa tu waitiro bote ono no sia ko siraisi mapema mbia nakitali nga kero kwa batera liko ya kuchibesa no nara mapema umanye kutumia chibesa tumie uchinale chikunale uya kabisa mema no manyu muri nuwe tena twana de go kwana aiga ngonene ko tukumurikira mangana nominations ayo ko kandas chikaunti abantu bakari kwe murungane winino aro yo mo bawo tena narenga ani
short change usena takire kwa wikero kitairi wini ikero kitakire kero usigo kwa ngane birenga biao nomination yeru usigo kabisa to maina na elected to kwa kira chikura bakora magendro kose nomination kitikare nomination ni biroge bikero bya begetu ekero una for example into bata elected members 45 wards as a 45 wards igotara kunyora setting mabuna totagite uno moje finia bwana igateba nga for example una bono ko nyara basacha na bakere chikura boka una intukusi ntobata simbya kimwana mke yani ntomete nga mukungu tako ga ito mine tingu musacha nero bakoraki bono kwa to akira basacha chikura chinyingi bono jenda topa bwe yamanya gocha gochiri ya bakungu yareta elitadi kwerende ya balance kere balance yama yakobe complete set lazima agenda top up yebo ko se youth yebo ko marginalized yebo ko se person with disability yaba presented assembly uchebando chibiro ke talinga birusi bo tigabiga ndre na biro bali banyolte batugambira tuna auto cool down batugambira tokandre mutu lakini aroja basaye kero bara irwe miremo bakore miremo yawo buya nonye n'abantu baradene yabasaye mbiye tebanya kwa biro neke abatu baba ruguruma bakore miremo yawo buya example na nda isego tebo youth ito kwanya yerororo janganya mo youth oli igabete nominated keraba nominated erene na chitake menta agatwaro maarufu yoko be leader agachikobole bojumbe Nairobi tabule bojumbe enomini gochikobole bojumbe ine achievement bon ina natemete ekogera na sugete step akaraya tiangenda nchisiko ngoreki nabongo manyekana nande manyekane mo erega tageta manyekane nanda kubura ge na isa ino ko bomurai wetra nomination ya yetu akamanyekana bono bona chikotera next round onyo tairete na famous na manyekanete yokwanya siasa ya koreki yakinire okinire bona intura kitokurwandanga na ki ikirogeke ngokonya kere buno musaye wakina ke birengelevyo ke leadership rendo burai rendo bukugambira abantu ekitote tokolere kirogo ikito nkibata to chorre to moyute asekisi na tabana no DM party chi party chindi to na into yute go to present ali assembly mbe mono fini ay ko ngane bringe bya basaba kwa patene na bande mbali ko kore mirimo yawe ya abaro bajo ruge siasa na baro bata korte mirimo yawe ya baka yaire na bano tiga ndo ba elected kero toda tela to gua te kento a public good and a personal good a public good negendo queria bantu bons ba ko benefit personal good nkeria yo manyene akara wa ba nominated wa korre tenya ya wa chire ko bori nende chikura chikure chikwa chikobori it is not for the interests ya bantu bari bagera to ka ba nominated chikure chikwa chikobori it is not the interests it is not that abanga bago chiko ikaranza but I want ngwa tokorera buya we want to upgrade the promotion ye gocha with good performance nga tuwa korera buya the promotion ye koraki e gocha after it has gone some stages of appraisals na liyo koraki na liyo gocha una bono una mwata be youth ye achikobori chikura e youth akara achikobori chikura akere go chikobori chikura go ikotora manyana kichi youth nchiarengo ngakiachi konya ta korotaki angana amangana yogo choru ko represent a marginalized group it is about koketa the interest yani ubgate birengere bya batatu uko iguro monta ko chiru na iparo no ko minyoka na yo ko represent uko iguro monta ko seiru na yo ko minyoka uko iguro abgatiru no enechera na yo ko minyoka ine regasi akorotaki akoreiri ochoreiri batenya ore kwa kore gepindio takwari tikende bintu kabirebyo chi yutu group ingiro ebintu mbiro na ba mura kwa kama tobori nkorande chigu ngo itande biruwe binaro na yango ito no marario korori chi yutu group ngakicire chinyinge chi CPO ngiro chikwende ngiro how do you call it chi group chinga chi server group ngikora ngiro irenga wakonyire kwarori kera wakonyira abantu abagocha abawore confined to wakonya because youth yakonya youth chama abo a disability amore mavu yakonya bare mavu bamwe abo abangina bakonya bamwe
ko bai guro mo ngino ndo na yanga tabugati no bari ko bai guro barange guro mo nginori no bari lakini ne abanda amba bwate kiti nomination babwate kiti kiagara ebese yakwe uno musaro ya korere miremurende ai karansira ali akarbe uno 200 na bwate kiti agokora emiremubuna na baso kiti ege ko ba generated through the budget na ende na kimo ko anda bwiru that is why in that house oro si kiti ekyo ogeru anerere kiti gwese bunge kebe factor die se budget ekerabona chigocha chibese chinga echiabare mafu ntutakiri gotwara chibesa chiabare mafu chiri iga abare mafu okwana ali assembly baka chi albino mbatakeira amaguta ari bakwiyaka mbatakeira ne chikosi chiri bakobeka echi omare mafu atakere gotebana ki incha abantu banesikangorera bari egento bataketeneke Mr. Speaker, this one must happen. If not so, tomorrow we are coming for a mega demonstration. Even what will happen, we don't know, Mr. Speaker. This one must be passed. They don't. I was going na motu na ndenge koregas Bueno, echipati jaru echiko frustrate abantu echipati na joji nomination yeye njikari kwa njiri abantu baberoyo babere mbali kwa echipati joji takero kora wini toma finyama ukwana akita kero kora chita kere ko ba agwa draw yali tieno osepe jirigere kiano yangorigere jiri mtobin epati echi tiga chitoligere kera sector chirigere gocha kibanta ko mete bantu ba invent tibinte bi jana topa pintina nina ni babete bali bakabibeko bibya bega to bantu to apply kera kwa apply kwa chujo unanjujire adinde top gocha finally kwa nyare embarrassment ngatoka tikito hiyo tigabibero jitini ko kana ngabirusi wo tigabibero lakini chipati chirigere abantu babo borombi chafuatilia mangana abo boronge unachire bagwati bamenga ekeke batakoba ekeke nande tokola civic education tobatebune yo mweshimi wateba naki ntobata batebu civic education tosome gwetera civic education tomanyenga ekero yabeire igego chiaba iga youth sekara babire elected yabanga se county assembly keroge kya youth ngiriko chigokora kyabo disability sekara babire elected bali ko chibabo twamanya twabawe bato keep twatwara awareness to itaje bukati kumera ndari rwada mwana mbia sana mfini batis chipati yoje njiriko baroyo go cyase abantu babo agira ko ndiro yiji pati byama ndisi tv ne yo mondo ne giyosiki kyo mondo high story pati na ga usiki ko mondo abege ta ko ni amabere no mugati nero komanyana kiago karuti nero manyata machika parte abege to lakini rende good luck ama chika yage karabege to ama chika yanko endare wa RPP agenda na IPC warari because ine katibaro stina nchibuna mbege te bintu byane ebirega ngo kenda ngo circumvent these laws indege then there's repercussions lakini ndisi TV nene no mene company nene to nyerengani kiama chama is a private thing it's not a public thing. Ndizi is a company, a private. Bona rigwa kwa ndiri tari it's a company nene terete bwegeni kyama egendera. Bono ebintebiga ebechande kwanda yabo buna nabatebikale. Na mangana yo boyiri. No boyiri yo bonde bweke bwanja ni taiwanjeru buya igora kini bwanjere to some quarters. Amane chibesa. Ibina bigo play. Igo jipati njiriko baroyo, jipati jiga chia chinje bintu. Chipati to some extent njiriko baroyo. Chinyinge njiri royo. Mkwaro chotieno kajwangi arako tenga omondo odiam must be royal. Royalty and fidelity. Noro ibina bio tieno kajudelate tieno kajwang. Nadia arako kwana. Bona bono ODM ne bwata abanyene. Mbona igando cha abanyene bataka yobuya igo baturubana boka abanyene. Noro batwara kisegi mo particularly no eseita. Seita list chi arenge kero monta abwate list yayi. Ongwa ya abwate yayi. Chane dia abwate yayi. Simba abwate yayi. Nonda gatware yayi. Bona no goikera bona igatuma itinga. Chi list Jones tinere ya chede tu. Kimanye tinga. Ne ya ngo ya chede. Ne ongwa ne ya chane ne Simba. Ne ya chane ne ya ngo ya chede tu. Yo kero monta abwate list ya. Kero monta ya abwate list kai. Abege lakini rende above all.
ekare list yaro sigu ama chiko na onjore tu bakatebanga number 1 nyuma chikura chitara akwa emo go present the names but bago chikoba nominated amarieta koraki amarieta acha ekera amarieta achire amanya kobiko Kenya Gazette bari standard bari nation Kenya Gazette abantu baba gazetted abantu baba meda agwanga nchende number 1 ndi number 2 omaze no mondo number 1 era amanya tenga anyore nje na top up ego chugocha ngobara automatic bro wini asemereti na wini bono mna asemereti tatika bono element ne rata amanya according to the elections kanga kongeta ku campaign kanga kongeta ku campaign ria bagata era bagata baba bangi abantu yani bare above 35 years youth simba bucha egere bachiko ko sabne gende gekiaye anye ndria bagaka mono bachoru abange kanga bono no haro automatic gari kanga no aganye dari president no bana bangi na bajore tu abange baba nominated esalia basaja basaja bakangira bangi na no ya mobuye ko bomba babora nere buye ko chore tu kwerende ngotakere basomia bantu na baba winiga bamanye gente kyo fin ine budget itakere ko bekwa budget itakere ko bekwa egosomia abantu the national government yes national government even county government number 2 manya tari ekwerende eni niebe kwe koru IPC yani koru chipati choka chosomia ba patirende dichi kondro nabantu bakwe bakorisoma about this nominations ngaki nomination chiko correct chiko korwa abantu ba assume ebintu baganya patirichi kondi koreta ndiro that tumaita babano every marginalized was marginalized marginalized when you don't have anybody in the house who represents your views and the grievances. Na kia kwera. Mbi mano finio na tote. Na esna sinyaramba oda tubu aditibia kabisa. How then but remember the parties are owned by others. Fino diwa kwana. So we need a party of our own. Igon to keru ini to keru to are party na bono ODM wataka meto ODM ya go sambire. To keru no musigo to are party. Na gutugikera tutware ekora bano nya tubwate pati etari guturigirira bano buna intwa bagusia abanyene yes of course pati eto nene ntunyanjete ine pati ene kabisa ODM ntunyanjete ande neri ni heart lakini one kere ke to the point to be ko ruga na o ko feel bia no tiga no siasi bia no tegera afadhali ende na tutwara bane pati yo mugusi itoko na geke gusigite gatata gutokara regete RBCD lurs chacha astore intuna inchatu ikera chimendri naba kusiba mitwa gotatebinga naki ere ABCD ekara mwachorire ere iga mwakara mwakorire iga ere iga njitindo chibo beka boroe katura tware pati eto na bakusi fini to takero tware pati eto no magusi rende no nomination sto tware list ya magose ne na yoji ko babune chipati chin mpati ke yego jo tware yo magusi ngidra kido dende pati je bagusi nero ke ni sine ya motoki yo mosoba kwende Kenya Social Congress neya PDP ne jamo patina totuara already ntobugate patie karo tujibugate mo gusina unity lakini jipati yate nenere etotage sego tua mo gusi Manson yo yongo ne party leader ari KMC ata tikengere ne party leader ari ya Kenya Social Congress anya bana tutakere gotware party ya tutuare party yo mondo yo tari moyo kuna nyono toko genda with the full swing and with the equality of shareholding lakini wana chipati eji waji kwande dina da still senta ne jingaji nchibwato munguso kabisa jibwate oranye kari kabisa no DM ko twaro munguso obugate party no kago ne re general secretary wana kidra kinto muro mino na re treasurer moko yogo na re watchman yo bisi gita ne ine party party kerere party naende kerere party kana party yo mugusi yetuare even national outlook araride agere manya koba party yo mugusi party ete beso go tuara bairi party ye to go ikaranza tuateba muna mwana bagusi totebe ODM ne yabagere Jubilee yachete ikabe yaba sigisi na baikoyo but pashe mone yanenge yaba ikoyo kwarodi naende bana ba keep it on konyagoche ko change eye ko gamba ikoruku UDA yo musi yo ari pi yarengo yarenge yo yaru
Karo yu ali bi alengo ba yetu ko negotiate na tiene karo ba negotiate bakarda Jubilee lakini bono intu jipati ejwa there ndo bada KNC ndo bada BDB ndo negotiate to soega no ni sa dinero nyamira na kama neko kuyu wose yu ali nero na UPA nero lakini intu to sene bia me birende tora negotiate nonye turanya no isiroti nyingi no national tekera slot ye karo konyora it's right away from elections how many seats you got national mono national tiga county government is national kisitire ngobwate na yogo kanase meto bana una bona nyachai 40 people ya rengo akionera ya majitu koba imeji yomusi 40 people kara ya renge nyachai kara bugu chukura nere ye kanase mesenene abwata bachumbe 11 naende bakabwate nomination kipukale kanes bare 12 na ile karaste gaiga na nje naonda mugo chiesa walk out akwa gari ngomo kaka kito baisa kokora do so ke ngomo minister akiota kete na nje ngeke kwaro bana ngoroki nkio ko genda tubwate muchumbe na noyo na bai musio nyorete babiri bigari na no nomination yo konya goete tiriso chigwa ka go na nyore nomination ngogo korange chipati echiga abachumbe marenge bwate man sonna te the last time na mujumbe magara musikena te metenere atwara abachumbe na barabu na bara rukwere magana baba dange batato bange batato barenge batato bono igamba bwa ndabwa nkioro korangere gwo kwane kemesa wini kero mutanyo teribaga lakini mwaro ya series tieri abantu bari bachoriru ange kabere ando irani ndekero ochoro nominated kabere finacho to teina mondo kare kata kero chorwa aso nomination dende bari bairane igende ngo ba kero moyo na bandrande ba chorwa ali ibagere nonye chenda ya beta na basaja abasa ba choriru lakini nandi mwali ya mali tali mwari na abamba alengo abanda arende no youth nandi bari ko begwa na 30% youth babe kwa sama baga abanda abachore ngo umane ko be bari bairane te bachorwa kabere Ntitwara kwa nyarali bagari yitu ntwara kutwara boko gichato represented assassin igora ko tena bas ay bono ay koranga ne birengere mo represented no bari baje dali no mo represented kabisa koranga nae into eto tukutira isiko moyo ntoyo fini abantu banande bajore twalia barenge nominated 2017 2022 na tware bari banande bairanete no to tene biama ao nere biana ndo monto kwira na kara ko jorno ka berin ko nominated kama chiko ento kiringe bwati limit na bako jorno ay mara 200 ko mo inge nomination na bako anda dio kariyo na ngo bujumbe egen to tai ko kare kwere nomination te bwati limit na benga akoba elected ko musio bwati limit otatigarende ke mwanya bantu ne birengere bya ke mwanya bantu nenda mune moko yo mugusina ke mwanya montai ko ikubuyanga ayerio karioka mo particularly una na batebi anye muntu to ikokwanya muntu bantu mbako koronera buya oroje patiso ko to ke kananga omuntu yo no akwete na bantu andra bagatanga keru na banu minete ndio karioka na bakoraki na bako tokonya oroje lakini bononye ngano ayano release kerengaki lakini agotebi ngaki ebina bi amairi oboiri okonya korete bindedi batire ne oboiri mwaito muntu bako moiri lakini okonya batenya koro moiri to dikokonya nini ndobosa as useless so bo nomination te bwate time limit yendo ke bwate time limit yenseye na muntu akaba elected ibo president or deputy no governor no deputy ebibinde ne korere bono era barende na kwacho dirweso muntu na ngolenge 2017 to 2022 are elected nande bono nere buyanera ba nominated to chigurta portikero nanda ba nominated usanga bana gutigera abantu bande kerogo fin kemunganya bantu bari koiguya bakona na rariet na bari koigwa lakini nende machiko tayo para tari komokani patike munganya bantu ngayani ayorwa na indocha kware gutiga nonda kare nonda ewe ine birengere bono yake munganya bantu ebirengere bya katiba biro bimbi mwanjerete ekakasi tumongonda tore ekakasi nere usaba abantu abare nominated batagirwa rosika kasi abana baro bara kwana rende ekyombe kyabona anti nominated ne bane bachore to represent disability youths abinto binde ko senda top up batagirwa tora ekyombe kyabona baro bara kwana maswara abo banya represent irimo ose ikigondirwangira tari ikigori wanjira
That is why kunyomba ya korosi ama chiko ko nga legislative house warari yani nyomba ya korosi ama chiko arochi akere go ika totebe abantu abakira amabonsi nabo bago demand a budget through the assembly through procedures batebe ntunto takire na intubu na wana disabilities ka batakere go twara chiwilicha bakora kitubekere budget abange na isika ba mintumba chandegete ebyombe byabo batakena bagoro ko bemba wadi no one way or the other youth isika mbabwa tomoyo ne chinguru cyo kore gasi ebitoki na bitakora ziki chibesa chitai kamuranje bone karaba ko bone bagutwara common goal common agenda barosi emotion yo ko ile assembly yetigwe ekera ya yetigwe boy de carbone bonyane kwende ya chese assembly bonyane emotion yo kabile ya chese assembly ye ko ba direct speak ko direct to the kwende to the budget committee kera jire budget committee the budget committee yo youth na bakora nyore one of these marginalized groups one of them too nabakanyara bakarte no bali because mukungu ta kama cho disability na onye mukungu ta yo disability ta kama cho ya disability yo youth te bakara te kama cho bona era se committee yo na bona era kwa ende ruanerero bate ba minto nanye minte biriga na into tikatanya ore yenteke nakere chigu tichibekeru chivesinga na egera baira ne back to the assembly report to the assembly ekara ba report ye som wona bamanya go hitia so that e budget ye go chugocha chibese chikore chibe factor adime chibese bono nga marginalized yairu totebe go 50 million paia bamanya go cha bana baiche batebe iga gatoro si percentage of this money disability mbarenga bakora takibare abangi nambarenga ba kiyutire ngachi kirose rwe percentage kera abantu bana bamanya kwaegu bamanya koimoka kere group echore committee yoko handle the cash na korora again takenene to bakore ngunga need assessment of these marginalized groups kerba kodire ekere uchibesa ye konya nende chibesa ichi chibe well monitored weni ekerwa lenge ne kirenga yuko ba nominated go chikwenda assembly ya Kisii nayo nabanya ngwarigere tikuruma yanga nominated bara kore miremo yabo abandi bakore be abandi bakore bobe elected ngoma chikorera kana barenge na ngomiga barenge nominated uko bamigoko na kuko ina baramba bakore gasi yabo ya ntwaro jina jibura burunja beta se county ya Kisii and nominated na elected inga kiura wananga ne you win ekero once kwa be nominated be elected ekero once ira sempre morega nteke una be MCA literi mama kwa shari kuro kuna ki MCA ni gotori nominated was elected okoro wa shari one kero ego cha bitu bi okobaga MCA ko finyu bale esa ultu what project yo chikokora oyo elected na bate project ya gokora ande na akere tuchukuru lazima mufinyu akara inu moro mubekere wichoreria elio gotoka ane gejore bona nabo okofinyu koro kungoro weka mufinyu akara to project yo gokora ayigo chia tororo isa ulie pati yage kubegeto onyore kende okonyo kogokonya nyo kogotware point ora views bune yata bana ocho muru emotion una mara konyeke mur inere gasi yago akito kwati power show kara project ando to kwego kilimo kwa weke unashukuru lakini sala lizo the same project ino mori gokora mbe mano ekeronde gitu gokora to koro muroberi esari bibitu bya chire buna bono inu abasae mugani omo speaker bwa county ya Kisii ochikora myaka 5 abo mosae ose abo mugaga buna finiate na baga kalini na bakora ego ose inga kiorochi abasae ntore chap one governor itu na momoro chinere ga chap no mosae taringa no moga tutataete yes ndora kana baga kantu bataete mbagwata mawaita yokora ngoto abara mawaita lakini ngobe kubara asira gotate bitwara iba gotate bereri twara igomo speaker na baita kira igomo sai bia igomo sai mi mano fininga kirojo mosa gote abana mo speaker na takere ko igomo sai tanga ni taraja so mo speaker I want to correct my sister here about ya mangane county assembly mangane county assembly monto elected to be elected project yo ko assembly yo ko kare minto
You both elected and nominated mbali kwa project. Yeah. There's none. There's none. There's none. What you only do, you could represent your land. Roger representation. Kwamanya oversight. Representation, oversight, and legislation. Representation, the county assembly, you are representing A ward. a ward. The county assembly, you nominated, you are representing A ward ya disability, was a ward ya youth. Was a youth, was a agenda. A ward ya on gender one. Yes. A county assembly, you are legislating. That's why, Karoko Beka Chibesanga, we catonyore marginalized groups. Yeah, the motion, the record to no monto, Utari among us the marginalized. Bonamuna monto or elected good word. Kiago Takarate, Quende disability, disability or Roy Carasto, Nero Takere Coretta, or you, a man of interest. Correte Quinaki, Avantavan, Machandi this car. Monto Tare Mariti, or you know Monto elected. Otare mariti o di na bandari kenyo so na kiki ono igo monta yoko ay project ngo mo musie nganga wa ka project ya kore o mo musie they only formulate laws executive they implement that is what lakini mamstero yo tene para ya karantini ignorance of the highest order karantini baka nyamakoro tena ignorance now you see this ignorance the politicians capitalizes the opportunity of foolishness and ignorance. Kongaina bando in the village, ngana korre para, na retira mache, neji basikiamu. CDF kwa rangaki, ngana baretera de base skurwe, neji basikiamu. Ekino sira mo MC okogenda okore obugati. No, tari okogenda obugati. Kenendo kere. Baki mo MC abetabo fini endo engage. Kereki. Bare never take a inquiries. What happens? Ninde bono, but take a take corporungi. What Yana Akiamakama? They need assessments. It is not the same as it is what Simon. It is not the same as Bombochibura. It is not the same as Motichomate with Kangaweta. Vakochibokora. Yake or Aragoeta, those places. Again, to get a Kere public participation. To go to Karanse, Metonia. No, but you're going to see it. Ninga Chico. Keko to go to Karanse. I don't know more man say Tari, to Karanse. I want to be working him. Nkimoroje toko koleru. To tep na ndu na toroje. Enya gitari bune yeto e karango mata. Te bugat mari yoko. Enya gitari yeto ya mugwe ko te bugat mari yoko. Enya gitari ya te bugat mari yoko. No ene pare quando te corre kite to te benki moroje to go tanga na koros abantu to ate chikura ngo kwanda participation ni public participation ngo kunyiranga te kama msi omo msi na bata kereche tori kenga ingi getakere ekero public participation na ida assembly ngo kori public participation diego chabono to manya ta yana ki egente kina kitu aiteti ntu egente to taite kwanza na pare kwande nyakitari iyo osegente to taite mario kata kore taiyo ikobono para ignorance na ba Kenya gosena ba MC ba gote galvande aba MC tigato tikinga na ba MC the politicians korugoro bakansa bono tigara ngona kuburi omochumbe tago tena matango tenga mache go ikaimbare tere chinya gitari mbeke nyagitari ngote nkaunde government kai nasani amache ngaya kaunde government so bukori no kongaina abantu ba kongaina abantu banyorere chikura mache kiru chikoros mache tu atwa so chikoros nainde development ko chakaraita away from budget process making ngirene ko ro montori ke manifesto ya te ane ngi ngu jakar ne ke fin kwani ekaro ko gendase kwajira se ko to kurari kire dia bantu mbarenga wasome tega kongaina ba Nyala ngene karasi te na barata patenga montayo manyeto mangana abana na macharo ikono kuchezera banda akili naenda nyendiria bantu bako ikuna mono injina abori chikura kaneligi nchena rete ko tayande kenenga maje tindiko chikobare akibatari ko kwera maje tindiko chikobare tera maje so ninje njaga kungaine riko sembange no maju muri no to enda to yo kwana mangana ke kapsa to kwana te mangana po speaker kino jo kwana lakini 1 minute
ogo speaker akere come the assembly ekogenda it is not about your magaka it's not about your mosai it is about service delivery na ku understand procedures ki assembly na kuba independent above all komanyanga taiko ba swayed assembly it is an independent body a bwata independent budget a kore the kiregendo ere independent mogaba na taiko soime mosene ta taiko soime montai yo soime si assembly me ko burkani affairs ki assembly number 2 onya ba chumbe baraba ngaini aba MCA batiko nya gokururwo chiago senka ina igwete bakare na ende na ba parte go 2017 bakachora na ende bakanza kurwana boka na ende etabi ekaroro mo heshimiwa tia kwa wewe sango chiko choro mo speaker just choro mo speaker using your mind your knowledge no bangaini bwao yakabali chuma biamono fini kwa wini na doru ngana lya mwero jaso manjumuri kera jinsi yetu jarire abana bokuru odingana lya mwero jaso manjumuri nchase lingana lya mwero ngotabani na ntwa basaya na twa tigiru siko itokumeti akore kiro kikerone kia basaya kile ko banke ba ntware kwa apply igobana basaya baitu bali siko bana timeti ngitora akora kara bano round ye to ya assembly itoebire lakini na boko babo semi bate kore elected mo iburenga abali bachorira basaya na bubara bangi imu achora basaya bisora igobana kiro kino bakere vacant mano win fini karuo bosemi wapo mweri usiringana lya mweri ko jasu majumuri tokoro muroberio ambe mo engote banga aba raya ba choru korugoro bo president bo governor bo senator bo jumbe bo women rep bakawa MCA ni gonko basabera maya bakorega sirengia mo particularly bachore speaking ya speaker tari kisioka kenyenge mabachore speaker chingia egere na district government iragenderere na kero umuntu akorega asiaye na ndo tobagwatisi ntu achora na ntu mugaba na ndo bwata na leadership ya Eons baigwane bakorega asi na ndo tobagwatisi above all ntu baise gutwara matusi asabara yaba nchebunande igata tari gabana tari gabana akuna jangu chikoramo mondo because yo yongorama tiganti gonyore no mwana okirisi obure ba tiemana narati abana babo baramane tiganti go mwana mo maima abana baye baramane na baba riko bori obo seneta anya abana bane na baraba konyara koramana baramane gochiwa bari bande bayibori bayino batari keep off kurama abantu eringana lyo mwiso nariyo mwiso nakwani abantu bonse bagusi abantu base itumore mani abantu bonse nabakamba nane ende polo mwakanya kiramba nasireteka pole sana nkobaganiria maya n'abana bane ni maite na boranya mbandikire abana bane Mario ni na Ashley nomina biyamano naye bandoro kwanire tata familia emadele ani koro questa metena kandigereti mamo minto na kandigereti okuzipola mumro mintoko kumulero kumbati mumro mintoko kumanga bana baemba nabakwaniri nande ngo batebi na bate ndisi TV na ramata kushikira vya kabisa vya mano ena ndisi TV obwansuma usi no badame ko dene ende kyane gyansune ni gotoke me ndisi TV obwansuma usi yotwalenge na Finicent fini okwanire goro yamangana no mnation twaro kwana na wini watabina nonyo utigusiko na baraji kobe kato siasa ba MC bari bachorwa inde kwenda kibuna account ya kisi ni none ya Nyamira yembukerere goro na wakirembe mano karotwalenge na Sara nyarangi untita somoro be orenkase kamera kwenda kama ligine chibichago jira senjera ben John Kebati Nigeria ne Brighton Makolingo sabero bodirio bi me andis timner wanso pomogosi